Tamacahut, win akken i d-yurwen tamellalt. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ad tɛawen dat zik ɣef yiwen ugellid neɣ sselṭan, ikcem-d ɣer tzeqqa useqqamu anda i yettili, anda i yettɣamay netta akked yimcawaren-is d uneɣlaf-is d iɛessasen-is. Yufa-d aneɣlaf-is yekkat afus s gma-s, udem-is inneḥwaṣ iberren deg uqerruy-is. Inna-yas: "D acu i k-yuɣen akka ay aneɣlaf? D acu i k-inaben?" Yerra-yas-d uneɣlaf-is, inna-yas: "D acu i yi-inaben? Sliɣ yeḍra wayen yessewhamen." Sselṭan inna-yas: "D acu? D acu i yeḍran?" Yerra-yas-d, inna-yas: "Sliɣ ilfa-d yiwen n wergaz yettarew-d timellalin." Agellid issuli leɛyun-is daɣen ula d netta yewhem. Inna-yas: "Amek, amek? Yettarew-d timellalin?" Ittaḍ-tt-id. Inna-yas: "Yuɣal d tayaziḍt neɣ amek akka?" Ibren-d ɣer wid iḥeḍren dinna, yenna-yasen: "Ad teslim d acu i d-yenna? Yenna yiwen urgaz yettarew-d timellalin." Wellah ar d taxlaft tayi. Yan iḥeḍren dinna rran-as-d, nnan-as: "Wellah ula d nekkni ar akka i nesla a sidi sselṭan." Yenna-yasen: "Yah, ṣafi ula d kunwi daɣen teslim s wakka?" Nnan-as: "Nesla a sidi sselṭan, u rnu nnan-d yettarew-d almi d rebɛa tmellalin i wass." Yenna-yas ugellid-nni: "Sebḥan Llah, wayi d lɛaǧayeb d lmuɣrayeb n zzman-agi wacu i d-neggra akka. Anida-t wayini? Awim-iyi-t-id tura ad t-ẓreɣ." Iceyyeɛ imceyyɛen-is, ur ɛeṭṭlen ara wwin-as-t-id, iḥḍer-d gar ifassen-is. Isteqsa-t imir sselṭan. Inna-yas: "D kečč i d-qqaren akken tettareweḍ-d timellalin?" Yerra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas: "Anɛam a sidi sselṭan, d nekki." Yerra-yas-d. Inna-yas: "Amek akka-yi? Annect-a d ayen ur nṭerru, d ayen ur iqebbel leɛqel." Yerra-yas-d urgaz-nni: "Tebɣiḍ ad k-d-mleɣ tamɛayt amek tella?" Inna-yas sselṭan: "Anɛam, ih." Iwehha-d i iqeddacen-is, fkan-as-d akersi, inna-yas: "Qqim ad teqqimeḍ tura, ḥku-yaɣ-d, nekkni ad k-d-nefk tameẓẓuɣt." Iqqim urgaz, iqeɛɛed iman-is, a sidi baba-inu, ibda yettmeslay. Inna-yas: "Nniɣ-ak a sidi sselṭan, nekk d afellaḥ ɣef yiman-iw, ɣur-i aɣeggad n wakal akka d amecṭuḥ, dima xeddmeɣ-t, ttmeyyileɣ-t, kerrzeɣ-t, zerɛeɣ deg-s ayen iketben, d ayen i d-jniɣ deg-s, s wacu i nettɛic, i nettidir nekk d tmeṭṭut-iw akked warraw-iw. Xersum ussan iɛeddan, kkreɣ taṣebḥit, ruḥeɣ ɣer uɣeggad-iw ad kerzeɣ akken yuɣ tanumi, kra n cwiṭ kan akka-yi tweḥel-iyi neɣ teḥṣel-iyi twersa deg uẓru neɣ deg ublaḍ." Dɣa tawersa, i win ur tt-nessin ara, d ttawil n tkerza n zik-nni, d uzzal-nni i inettun deg lqaɛa, ikerreb-itt-id, ittwaṭṭaf ɣer usɣar-nni mi qqaren lmaɛun, zzuɣuren-tt-id sin yezgaren. Ihi d tawersa i wuzzal i s-iweḥlen neɣ i s-iḥeṣlen deg ublaḍ neɣ deg uẓru, izgaren-is ur zmiren ad jebden. Inna-yas: "A sidi sselṭan, ɛeddaɣ imir ddmeɣ-d taqabact, zziɣ-as-d i uẓru-nni, qerrɛeɣ-as-d lammi t-id-qelɛeɣ. Akken kan i t-id-wexxreɣ deg umkan-is, tban-iyi-d ddaw-as tecmuxt ideqqi d tameẓyant. Swaswa am tin n wacu i ntess ayefki neɣ iɣi neɣ ikkil. Mi s-ldiɣ tadimt, scejbeɣ-as ɣer daxel, a lxir-iw ufiɣ deg-s lwiz. Smareɣ-tent-id ɣef ufus-iw s lferḥ d ameqqran, lammi tent-ḥesbeɣ ufiɣ deg-sent 30 n twiztin. Nniɣ-as: 'Allah, Allah, irzeq-iyi-d Rebbi, iferrej-d fell-i.' Bdant imir keččment-iyi tiktiwin ɣer uqerruy-iw d acu ara sent-xedmeɣ. Deg teswiɛt-nni, yenna-yi-d uqerruy-iw ad ṣubbeɣ s yes-sent ar ssuq, ad tent-zzenzeɣ, ad d-aɣeɣ s yes-sent tifunasin. Cwiṭ akka mmektaɣ-d daɣen tameṭṭut-iw. Ḥeqq ula d nettat daɣen tettayal fell-i lḥeqq, tecrek did-i tudert-is, tesɛa-d did-i dderya. Ahat ula d nettat ad tebɣu ad taɣ tiqendyar, ayen uɛelleq akka, timengucin, imeqyasen, icruren. Gezmeɣ awal imir, nniɣ-as: 'Ihi ayen i yi-d-irzeq akka Rebbi ad t-bḍuɣ f sin imuren, ad ddmeɣ amur-iw, ad s-fkeɣ nettat daɣen amur-is, ayen i s-yehwan ad t-id-taɣ-it. Ad tent-bḍuɣ, nekk ad awiɣ 15, nettat ad tawi 15.'" Lameɛna sidi sselṭan, taswiɛt kan tekcem-d ɣer uqerruy-iw yiwet n tɣawsa, imir imir beddleɣ ṛṛay. Ɛeddaɣ rriɣ tiwiztin-nni ɣer tecmuxt, imir imir qefleɣ-tt s tadimt, ɣziɣ-as amdun deg yiwen umkan f wacu ara cfuɣ, neṭleɣ-tt dinna, rbiɣ-tt, rriɣ fell-as akal. Kemmleɣ imir takerza, a sidi n baba-inu, almi d tameddit fukeɣ, mi d-uɣaleɣ s axxam, skecmeɣ-d izgaren ɣer waddag-nin, ukreɣ-d iman-iw, rriɣ ɣer tɛecceḍt n tyuẓaḍ, ddmeɣ-d tamellalt s tuffra, rriɣ-tt-id deg lǧib userwal-iw. Armi d ayen d leɛca yeɣli-d yiḍ, nečča imensi nekk d tmeṭṭut, neqqim nemmeslay akka kra n cwiṭ, nekk ladɣa ur s-d-udireɣ ara akk tacmuxt-nni ufiɣ akken, ur s-d-jbideɣ ara akk tameslayt fell-as. Lammi iruḥ lḥal, d lawan ad nessers aqerruy-nneɣ ad neṭṭes ad ngen. Kra n cwiṭ kan akka ǧǧiɣ-tt mi qrib ad tessiɣ ttɛeyyiṭeɣ. Ah, ay aɛebbuḍ-iw! Iqerḥ-iyi uɛebbuḍ-iw! Ah, ay aɛebbuḍ-iw! Tameṭṭut tuki-d neɣ tedkul-d, tecɛel-d tasfiwt, llamba-nni n zik iceɛlen s zzit d teftilt. Nekk d acu i k-yuɣen akka ay argaz? A lxir ncallah, d acu yeḍran? Nekk ttnazaɛeɣ kan, qqareɣ-as ḥusseɣ-as i lujaɛ deg uɛebbuḍ-iw, ttwaqerḥeɣ nezzeh. Tameṭṭut tekker tewwi-yi-d aman, tekker daɣen tewwi-yi-d taɣenǧawt n zzit n tzemmurt, tenna-k lɛali-t i leqriḥ n tɛebbuḍt. Nekk skul ɛmal ay ttɛeyyiṭeɣ, ay ttnazaɛeɣ. Qqleɣ ckenṭiṭeɣ neɣ skbubbuceɣ akka deg tduli-nni, ɛeṣreɣ deg iman-iw ttnazaɛeɣ. Tameṭṭut teqqar-iyi-d: "D acu i k-yuɣen akka ay argaz? Atan teṭṭer-ak am tmeṭṭut iṭṭfen s waddud ad tarew." Nniɣ-as nekki seḥrurdeɣ afus-iw s kra kra ɣer lǧib-iw, kkseɣ-d tamellalt-nni, serseɣ-tt-id zdat-i ddaw tduli, nettat ur yi-teẓri ara. Nni-as, nniɣ-as imir, wali tura tameṭṭut d acu d takurt-ayi ddaw-aw. Tameṭṭut-iw imir mi tekkes tadulit ger afus-is, tufa-tt d tamellalt, tcerɛa-nni-s tedhec. Nni-as, axah, d acu d agejdur-ay ay argaz? D acu d wayi? Atan tureḍ-d tamellalt. Nni-as, ula d nekki daɣen rriɣ iman-iw am akken wehmeɣ. Nniɣ-as, amek? Aw, d tamellalt? Subḥan Allah, kulci yeshel fell-as. Bdiɣ ttḥellileɣ imir deg tmeṭṭut-iw, nniɣ-as, ttxil-m sṭer-iyi. Ulac wi ara yesṭren argaz-nni i tmeṭṭut-is. A lukan ad iffeɣ lexber ad slen medden ad uɣaleɣ d taḍsa. Wellah ma ɛac ad refdeɣ aqerruy-iw yar tejmaɛt. Ur d-ttɛawad i yiwen akken yebɣu yili. Nek tameṭṭut-iw tenna-yi-d, xah ay argaz, ma la d ayen ara d-iniɣ i medden, netta fiḥel ay d-tiniḍ. Sserya wexxam ad teqqim deg uxxam. Sin akin a sidi sselṭan, tɛedda teswiɛt, uɣaleɣ kemmleɣ iṭes-iw, ma d tameṭṭut-iw a ziɣ ur qmicent wallen-is. Terwa qlileḥ, tuyes aweqt ara yali wass. Armi iɛellem lefjer, dkuleɣ-d ẓulleɣ, griɣ deg imi wayen iketben, ddmeɣ-d aɛwin-iw, ssufɣeɣ-d izgaren-iw d abrid-iw ɣer lexla. Teǧǧa-yi lammi ffɣeɣ deg tewwurt, teṭṭfer-iyi-d lammi jbiɣ akin i tiɣilt, tuzzel-d ɣer tǧaret-iw tesqurb-as deg tewwurt. Tenna-yas, ḥeqqa tesliḍ-d a taǧaret taɛzizt i ṣṣiḥat-nni itɛeddan? Netta ladɣa ixxamen n zik deg taddart bnan wa zdat wa, lḥiṭ f lḥiṭ. Ma wezzɛen-d waman deg uxxam, ad sen-d-slen lǧiran. Tenna-yas tǧaret-is, lhar nesla-d, xir ncallah, d acu i yeḍran? Tameṭṭut-iw tenna-yas, ih a taǧaret, wa am-ḥkuɣ, argaz-iw yurew-d tamellalt, tin tuga d tamnit. Nni-as, a ma la teṭṭrut ayi, s wul-im yeɛni? Tameṭṭut-iw teggull-as-d, tenna-yas, s ixef n warraw-iw ar d tidet. Tenna-yas, lameɛna wala ad iqqim wayar-nneɣ kan, ɣer-k ad tt-id-tɛiwdeḍ i ḥedd. Mulac alma yebra-ya urgaz-iw. Tenna-yas tǧaret-is, ur ttaggad. Ladɣa wellah ar i teffeɣ tmeṭṭut-iw lɣur-s, tin truḥ tessaweḍ-as-t i tǧiratin-is. Ta teqqar i tita, urɛad ur d-yuli yiṭij, lexber yekka-d akk azbuq-nneɣ. Yiwet deg tǧartin-nni daɣen tɛawed-as-t-id i urgaz-is, netta ladɣa yesɛa taḥanut. Tenna-yas, ay argaz, sliɣ lǧar-nneɣ leflani yurew-d tamellalt neɣ snat. D tameṭṭut-is i s-d-imlan i tǧaret-iw, taǧaret-iw tɛawed-iyi-t-id. Argaz-is imir mi yeldi taḥanut-is i d-izgan deg tlemmast n ssuq, kra wi d-yusan ad yaɣ ɣur-s, ad s-d-yini lǧar-iw flan ben flan yurew-d tamellalt neɣ snat. Yusa-d uqehwaǧi daɣen, yewwi-as-d lqahwa, yuder-as-d tadyant-ayi. Aqehwaǧi-nni mi yuɣal ɣer lqahwa, izuzzer-d akk lexber yar irgazen. Inna-yasen, atan flan ben flan yurew-d itɛeddan rebɛa neɣ xemsa tmellalin. Dɣa imir dayen, lexber ikka-d akk ddunit, ulac ur neɛlim, lammi d-iwweḍ ɣer ɣur-k a sidi sselṭan. Yerna mačči wi d-islan lexber kan ad t-id-issiweḍ akken i yella. Ilaq ad s-d-irnu zzyada sɣur-s. Yiwet n tmellalt tuɣal d setta tmellalin. Lḥemdullah, ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ imi ur d-nniɣ ara i tmeṭṭut-iw ufiɣ 30 n twiztin. Ilaq tessufeɣ lexber am tmellalt-ayini, 30 n twiztin, tilaq uɣalent imir d 100 neɣ d 200, llan wid as-izeyden as-rnun almi d 1000 neɣ d 2000. Imir ak-d-yiweḍ lexber a sidi sselṭan, sɛiɣ 1000 n twiztin. Ad tceyyɛeḍ ɣur-i ad tekkseḍ aqerruy, ad s-tiniḍ wayeḍ lukerṭa kan ay tent-yukren si s-d-kkant. I wannect-a imi xemmemeɣ a sidi sselṭan, ɛeddaɣ jerrbeɣ tameṭṭut-iw f tmellalt ma la yi-testeṛ. Ma yella ur yi-tumineḍ ara, tacmuxt n 30 n twiztin mazal-itt ar tura tennejmaɛ deg umkan-is, ma yehwa-yak ad k-tt-id-awiɣ tura yakan. Wellah anagar n 30 n twiztin i yellan deg-s, ma nniɣ-ak zeydeɣ neɣ sneqseɣ, skaddbeɣ. Ittaḍ-tt-id imir sselṭan, inna-yas, ur ttaggad a gma. Ira yeddem-d takemmust zzit 10 twiztin, ifka-yas-tt-id ɣef ufus-is. Inna-yas, ihi daɣ ttanaɛ netta i 10 twiztin ad k-tent-id-rnuɣ sɣur-i d lehdiya, ilmend n tidet ay tesɛiḍ, yerna atan teswellheḍ-iyi ɣer yiwet n tɣawsa ur s-ttwellheɣ ara nekki. Ilaq amdan ad iḥrez sserriya-ines, laxaṭer sserriya-inek ma ur tt-teḥrizeḍ ara keččini, amek ara k-tt-ḥerzen medden? Ma tenniḍ-d kečč awal, medden ad s-d-rnun 10. D tayi d ṭṭbiɛa n umdan ur tettenbeddal ara. D tayi d tamɛayt n win akken i d-yurwen tamellalt. Tanemmirt-nwen imi tellim did-neɣ almi d taggara la vidéo, ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-agi. Win illan d uḥdiq, ssarameɣ ad yaru deg les commentaires d acu i tfehmem deg-s. Mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.